A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax hnoi mbuo gorngv taux deix, se gorngv mbuo hnamv mienh yaac oix zuqc taaih mienh orqc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv jiex mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv dangx jaan. Dangx jaan se benx yietc nyungc dongh wuov mbuo butv baengc, mbuo maaih baengh gorn, haaix jangx mbuo nyei baengc naaic haaix zanc yaac mv haih longx, mingh lorz ndie-sai, mingh zorqv ndie nyanc, mingh baqv ndie fai zoux ziex nyungc nyei mv baac mbuo nyei baengc mv haih longx nzengc. Naaiv se jangx gorngv baengc ninh mv dangx jaan orqc. Mv dangx jaan naaiv ninh corc maaih jienv nzungh. Lauh mv lauh ninh daaih aengx butv fai ninh daaih aengx kouv aqv. Wuov nyungc mbuo gorngv dangx jaan fai mv dangx jaan nyei jauv orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung liuz, mbuo aengx daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Loz-maengc jiex daaih, dongh jauv mingh gauh taux ndoqv, guangc nzengc ziangh hoc, dongh jauv mingh ndongc haaix gorx. Ih hnoi oix nzuonx, gueiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Laengz zingh Diex Maa Tin-Hungh, bun yie maiv kuv domh mienh. Jangx zuqc korv-lienh, maaih maaih haaix dauh hiuv duqv. Jangx taux Maa Zuqc, laaix yie wuom-mueiz ndortv ndau. Zoux waaic nyei jauv, ziangh maengc maaih zengc haaix nyungc. Kungx maiv hnyouv nzauh kungx, bangc kaux Tin-Hungh njoux maengc. Ziangh maengc waaic hopv diuh buoz-in, paaix noic diuv guin, dorn jueiv zoux hoic domh mienh. Laengz zingh Diex Maa, korv-lienh guangc zuiz yie niaa. Yangh naaiv jiex maiv yangh, zinh ndaangc loz-maengc diuh jauv. Zoux bun Diex Maa wuom-mueiz yaac liouh taux ndau. Baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mbungv. Tov guangc zuiz bun, bun yie aengx maaih diex nzunc. Yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziangh maengc waaic hopv diuh buoz-in, paaix hnoi diuv guin, dorn jueiv zoux hoic domh mienh. Laengz zingh Diex Maa, korv-lienh guangc zuiz yie niaa. Yangh naaiv jiex maiv yangh, zinh ndaangc loz-maengc diuh jauv. zoux bun deix maa, wuom-mueic yaac liouh taux ndau. Baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mungv. Tov guangc zuiz bun, bun yie aengx maaih diev nzunc. Yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo yaac oix zuqc taaih mienh. Dauh baav mienh kungx gorngv hnamv mienh mv baac mbuo mv taaih mienh. Mbuo hnamv liuz mienh aeqv, mbuo kungx oix mienh ei jienv dongh mbuo oix nyei wuov zoux. Mbuo funx jienv mbuo hnamv mienh, mbuo oix tengx mienh, mbuo zoux longx bun mienh, mv baac zoux ei nyei za'eix. Mbuo hnangv nor zoux naaiv mbuo aapv mienh, liuz mbuo hnamv dangh hnangv nor mienh haih maaih njien-youh nyei fai? Mbuo mienh naaic maaih dongh waac, mbuo hnamv nyei mienh caux hnamv mbuo nyei mienh bieqc hnyouv nyei fai? Mbuo hnamv nyei mienh se yie hnamv wuov dauh, yie oix wuov dauh, yie a'hneiv wuov dauh. Yie hnamv liuz mienh, yie aengx maaih mienh hnamv yie, maaih mienh hnamv yie caux mv hnamv yie yaac maaih. Mv baac mv deix i nyungc mbuo zungv qiemx zuqc. Mbuo mv zeiz kungx gorngv oix bun mienh hnamv mbuo, mbuo ganh yaac qiemx zuqc hnamv mienh. Naaiv se mbuo mienh nyei hnyouv qiemx zuqc nyei jauv. Mbuo taaih mienh nor, mbuo yaac mv la'guaih gorngv mienh, mv guaih dorh ninh mingh gorngv bun mienh muangx. Hnamv mienh nyei jauv naaic ziex nzunc, hnangv dauh baav mienh naaic ninh hnamv wuov dauh nor, ninh dorh daaih gorngv nyei jauv naaic benx longx nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo dorh ninh daaih gorngv dongh mv benx nyei jauv nzunc baav yaac m'nziex gengh maaih nyei lorqc. Ninh ganh yaac daaih maaih nyungc sic nyei, mv baac mbuo aengx jaa daaih yaac maaih nyei. Mbuo mv dungx la'guaih dorh mienh daaih gorngv bun mienh muangx orqc. Se gorngv mbuo taaih mienh, mbuo yaac mv la'guaih mingh nyauv mienh. Mienh nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc dongh waac. Yie hnamv daaih mbuo Iu-Mienh nor, mbuo corc mv gaengh nangc hiuv duqv. Mbuo zuqc taaih mienh nyei ziangh hoc, taaih mienh nyei leiz, taaih mienh nyei gong, yaac taaih ninh mbuo. M'nziex mbuo yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic, mbuo caux Janx yiem lauh, mbuo gan zuqc Janx nyei leiz nor, mbuo gauh hiuv. Mv baac yie mbuo hnangv ziex norm guoqv nyei, hnangv Janx-Zei Guoqv nyei mienh, Janx-Taiv nyei mienh, Janx-Laauv nyei mienh, Janx-Kaeqv nyei mienh, mbuo mv gaengh hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo naaic, mbuo zuqc taaih ninh mbuo nyei ziangh hoc. Nzunc baav lungh muonz hmuangx, ninh mbuo zungv nzaaux baac sin oix bueix njormh aqv. Mbuo aengx heuc mingh nyauv ninh mbuo, fai yie yiem mingh taux gaengh ndaangc mingh nyauv ninh mbuo, fai ninh mbuo dengh dengh oix nyanc hnaangx, mbuo ziouc liemh zeih taux daaih. Taux daaih mv zeiz yiem dangh hnangv, yaac mv zeiz gorngv maaih hnyouv jienv haic. Ziouc se aengx bieqc biauv mingh zueiz jienv gorngv zuqc waac lauh gau yaac mv nzuonx. Maaih deix aengx lorz nzung daaih baaux, lorz gouv daaih gorngv, zoux bun ninh mbuo yiem nyei mienh fai biauv-ziouv kouv haic, mv baac mbuo mv hiuv. Mbuo mv dungx la'guaih mingh nyauv mienh nyei ziangh hoc. Mbuo mienh naaic yietc hnoi yietc hnoi mbuo daaih maaih ziangx mbuo nyei gong zoux. Mbuo hiuv nyei gorngv lungh ndorm hitv mbuo zoux haaix nyungc, hitv deix mbuo zoux haaix nyungc. Mv baac se gorngv maaih mienh yietv daaih nor, mbuo nyei gong naaic mbuo oix zuqc dingh nzengc. Mbuo mv haih hnangv mbuo oix zoux wuov nor zoux aqv. Weic naaiv mbuo taaih mienh fai hnamv mienh, mbuo zuqc hiuv duqv haaix norm ziangh hoc mienh zoux haaix nyungc. Mienh kungx nyei fai mv kungx, ih zanc mbuo mingh nor, nyauv zuqc ninh nyei fai? Fai ninh maaih jienv kaeqv mienh nyei fai? Fai ninh mv mbienc, ninh haiz sin maiv nangc sormx, ninh haiz mv kuv yiem, ninh haiz hitv kuonx? Fai naaiv hoc ninh maaih mienh caux ninh gorngv jienv waac nyei fai? Mbuo zuqc hiuv duqv, zuqc taaih ninh mbuo nyei ziangh hoc, taaih ninh mbuo nyei ziex nyungc dongh ninh mbuo zoux nyei. Mbuo yaac mv dungx mingh nyauv ninh mbuo, yaac mv dungx mingh gorngv ninh mbuo. Se gorngv mbuo taaih mienh, mbuo nyei hnyouv naaic hnamv liuz mbuo zuqc aengx taaih mienh. Mbuo taaih mienh nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv seix mangc gaax haaix nyungc zoux duqv mv duqv, mbuo mv zoux bun mienh baaic. Zoux bun mienh baaic hmien fai zoux bun mienh baaic ninh mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev, mv nyungc naaiv se maiv horpc. Mbuo mienh naaic yietv duqv kungx, da'faanh mv mingh zoux gong. Naaiv yie gorngv taux mingh zoux ndeic nyei mienh oc. Zoux ndeic nyei mienh naaic nzengc camv mbuo. Mbuo mienh naaic yiem laangz oc, yiem mbong naaic mbuo daaih yiem juangc jienv laangz ni. Da'faanh ih hnoi yie mv mingh zoux gong, mv mingh ndeic nor, yie mingh mienh biauv, Mingh taux nor mbuo zorqv naaiv gorngv, zorqv wuov gorngv, gorngv gorngv nor maaih deix mbuo dorh ninh mbuo nyei auv daaih gorngv, dorh ninh mbuo nyei nqox daaih gorngv. Mbuo i hmuangv mienh naaic, mv maaih mienh caeqv mbuo, mbuo ganh zungv ziex nzunc oix caeqv mbuo ganh. Ziex nzunc mbuo zungv haiz haaix jangx, zungv haiz oix lorz dorngx, oix lorz qangx, dongh waac haih bun mbuo haih caux mienh nzaeng fai bun nqoi doic nyei jauv. Mv zeiz za'gengh bun nqoi mv baac zoux bun mbuo maaih dorngx nqemh ninh mbuo aqv. Liuz se gorngv aengx maaih mienh daaih nyauv, aengx daaih zoux baaic mbuo i hmuangv nor, gauh hec duqv bun mbuo maaih dorngx nzaeng. Da'baav mienh daaih naaic mv zeiz gorngv oix gorngv daaih bun mbuo horpc fim dongh eix nyei yiem. Ninh gorngv nyei waac ninh oix caeqv mbuo, mv baac mbuo corc mv hiuv. Hnangv naaic mbuo taaih mienh nor, mbuo mv dungx mingh zoux bun mienh baaic. Haaix nyungc yaac baac mbuo ceix jiez daaih hnangv, mbuo mv dungx bun ninh mbuo baaic njiec. Liuz mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc zanc-zanc faix fim mbungh jienv se haaix dauh daaih caux meih nziaauc, nziaauc se gorngv ganh nyungc. Mv dungx dorh i hmuangv nyei jauv daaih gorngv naaiv gorngv wuov liuz zoux bun mbuo buatc gorngv, zeiz nyei lorqc, meih gorngv naaic zeiz gorngv haaix jangx meih m'zing buatc jienv nor, meih hnangv deix nor hiuv, mv nyei naaic hnangv naaiv hnangv wuov aeqv. Aav dangh gorngv mingh gorngv daaih nor, zoux bun mbuo hnyouv namx, zoux bun mbuo hnyouv lunc daaih, mbuo nyei hnyouv za'naaic mv oix taaih mbuo nyei m'jangc dorn. Mbuo nyei hnyouv za'naaic zorqv mbuo nyei m'jangc dorn mangc piex, zorqv ninh caaiv njiec ga'ndiev ndau mingh. Hnangv nor nor zoux daaih yaac mv horpc Ziouv nyei hnyouv, weic zuqc Ziouv mv oix bun mbuo hnangv nor yiem. Haaix dauh caux mbuo nziaauc, da'faanh ninh gorngv nyei waac gorngv ganh nyungc, gorngv daaih bun mbuo hnoi nor nyei yiem naaiv se zeiz nyei. Mv baac meih oix zuqc muangx gaax ninh gorngv nyei waac-jaax naaic benx haaix nyungc. Da'faanh gorngv nyei waac naaic buatc kungx caeqv jienv mingh, caeqv jienv mingh nor, meih ganh zuqc guai, meih ganh zuqc faix fim oc. Mv zeiz nor, aav dangh mienh daaih caux meih nziaauc mangc deix. Maaih deix mienh mv daaih mv baac ninh mbuo heuc daaih gorngv waac. Gorngv lauh deix zoux bun mbuo i hmuangv naaic haiz zaamv, haiz namx, yaac haiz lengc. Buatc gunv gorngv buatc gunv waaic. Muangx gorn daaih mienh nyei waac muangx gau gunv muangx haiz mbuo nyei cai naaic gengh ndongc naaic nyei waaic orv. Mbuo corc hngongx gau ndongc naaiv nyei lauh se longc jienv ninh ni. Ziouc hungh mbuo yaac ndoqv jienv m'nqorngv ni. Naaic gengh waaic haic niaa, yie naaiv gengh hngongx haic fov. Yie fungc hnangv nor, zoux hnyungv yaac kungx nyiemc suei hnangv ni. Aav dangh zoux mingh zoux daaih nor, ziang naaic lengc mi'aqv mbuo nyei hnyouv nqemh. Hnyouv jienv nqemh daaih nor, mienh zoux haaix nyungc yaac dorngc mbuo, mienh zoux haaix nyungc yaac haiz mv horpc mbuo nyei hnyouv. Buatc dien hnyungv yaac oix ngopv, buatc dien hnyungv yaac oix gorngv. Naaiv se mbuo mienh, mbuo ganh oix zuqc hiuv oc. M'sieqv dorn doic mbuo zuqc guai. Mbuo m'jangc dorn nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo naaiv gapv zunv doic nziex mv nangc gorngv deix jauv. Mv baac se gorngv mbuo maaih muoz-doic, mbuo ganh nyei muoc ni, mbuo nyei dorc, mbuo nyei maa, mbuo nyei haaix dauh muoz-doic nyei dorc, da'faanh ninh mbuo daaih lorz mbuo nziaauc, gorngv mingh gorngv daaih aav dangh ninh zorqv meih nyei auv daaih gorngv doqc bun meih muangx. Ninh gorngv nyei waac ninh mv zeiz za'gengh gorngv zaqc nyei bun meih hiuv gorngv ninh gorngv doqc. Mv baac ninh lorz duqv waac daaih kuh muangx nyei, gorngv daaih ormv jienv deix, gorngv daaih haaix jangx maiv duqv ndo deix nyei nor, gorngv mingh gorngv daaih ninh korv-lienh haic meih weic zuqc meih auv hnangv naaiv hnangv wuov. Hnangv nor nor bun cing gorngv ninh jiez gorn oix caeqv meih nyei hmuangv doic aqv. Jiez gorn oix caeqv mbuo i hmuangv. Hnangv naaic nor, mbuo taaih mienh mbuo maiv horpc zuqc zoux bun mienh baaic taux ninh mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv. Se gorngv mbuo taaih mienh, mbuo yaac mv zeiz kungx oix mienh fu-sux meih hnangv. Mbuo kungx oix zueiz jienv zoux la'benv bun mienh fu-sux mbuo. Naaiv mv zeiz mbuo taaih mienh. Zoux haaix nyungc yaac baac mbuo kungx heuc mienh zoux. Dongh sin oix zoux haaix nyungc nor mbuo zunc mienh ndaangc aqv. Mv baac mv jangx taux gorngv, o, naaiv oix zoux haaix nyungc nor yie oix zuqc dongh buoz zoux haaix nyungc ndaangc ni? Yie oix zuqc hnangv haaix nor tengx ninh ndaangc ni? Maaih haaix nyungc yie haih zoux nyei fai ni? Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo oix zuqc zanc-zanc mbenc ziangx weic fu-sux mienh. Mv zeiz gorngv kungx oix mbenc ziangx ciopv jienv buoz bun mienh fu-sux yie. Naaiv se mbuo mv taaih mienh. Mbuo taaih mienh fai bun mienh caux mbuo yiem jienv njien-youh hnyouv, mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc gong, dongh mbuo haih zoux duqv nyei wuov. Se gorngv mbuo taaih mienh, mbuo yaac hnamv mienh nor, mbuo oix zoux nyungc-nyungc weic yietc zungv mienh fai weic domh zuangx mienh nyei buonc. Mv zeiz kungx hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc hnangv. Mbuo zoux nyungc baac mbuo zoux weic mienh camv. Mienh camv qiemx zuqc haaix nyungc, mienh camv buatc hnangv haaix nor, mbuo ziouc zoux wuov nyungc. Naaiv se mbuo hnamv mienh nor, mbuo zoux nyungc-nyungc se weic domh zuangx duqv longx. Mbuo mv dungx hnangv ninh mbuo gorngv nor, zoux domh zuangx nyei naaic mbuo da'eix zaax baengc. Mv baac dangh zoux taux mbuo ganh nyei ni, mbuo liemh mv longc maengc zeiz nyei saah. Mbuo mienh jienh hnangv nor zoux. Tengx mienh fai domh zuangx gong nor, beiv hnangv maaih deix ndo wuov, Mbuo nyei laangz, laangz gox gorngv mbuox mbuo gorngv, Ov, ih hnoi benx yietc norm hnoi jienv nyei, aav lamh taux hnyangx fai haaix dauh nyei cuotv seix hnoi fai, mbuo yietc norm laangz nyei mienh oix zuqc gapv qaqv daaih mingh fioux dangh jauv, mingh mbietv dangh jauv, fai mingh fioux dangh wuov wuom-gorn, mingh mangc dangh wuom-ginv gorn. Mbuo hnangv deix nor zoux, yietc buonc mienh paaiv yietc dauh mingh. Oix mingh deix, oix mingh deix, mienh zoux gorx gong kouv aqv, mbuo zungv gaengh oix cuotv biauv. Mienh zoux gorx gong hitv ziex norm kuonx aqv, mbuo za'gengh se kuv jaang longx laaih mv laaih nyei mingh. Oix zoux deix, oix zoux deix, mingh taux yaac nzueic heix aav dangh mbuo zoux gong gauh camv mienh. Zoux deix yaac nzueic heix aav dangh mbuo ndortv buonv, korv-fiqv haic qaqv, zoux duqv qaqv jaaix nyei. Manc-manc mingh, mingh taux manc-manc cau buoz, oix zoux deix, oix zoux deix. Aav dangh haaix nyungc guietv zuqc dien buoz yaac souv jienv wuov mangc aqv. Zoux daaih haaix jangx maaih haaix nyungc ga'naaiv domh naang nyorqv zuqc nor. Yietv zoux domh zuangx nyei nor mbuo zanv jienv qaqv, maiv doic longc qaqv zoux. Mv baac zoux taux mbuo ganh nyei ni, maaih deix hnaangx zungv njiec gaengh taux jaang, hnaangx-huei gaengh taux ga'sie, mbuo jiez sin mingh zoux mi'aqv. Zoux gau mv maaih ziangh hoc bungx yiez, zoux gau mv maaih ziangh hoc hopv wuom, zoux gau maaih ziangh hoc zungv haaix jangx houx lunc nzengc zungv mv maaih ziangh hoc sai. Zoux taux mv maaih ziangh hoc gorngv waac. Naaiv se mbuo mienh dongh waac mbuo douh mbuo ganh duqv longx. Mv baac za'gengh zien oc, gorngv da'faanh mbuo hnamv mienh, mbuo taaih mienh naaic, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic mbuo oix zoux weic domh zuangx. Da'faanh ninh mbuo paaiv mbuo zoux haaix nyungc mbuo daaih ei mbuo maaih nyei qaqv longc qaqv zoux, zoux taux buangv qaqv, zoux taux gaux mbuo nyei qaqv, mv zeiz zanv jienv. Hnangv maaih deix mienh ninh mbuo zoux guv guaix nyei za'eix. Ninh mbuo gorngv taux da'faanh mienh gorngv lomh nzoih daaih tengx bouh dangh cie, bouh dangh ndiangx, bouh dangh ga'naaiv. Yietc guanh nyei mienh bouh naaic ninh mingh taux la'guaih nanv jienv diqv dien hnangv, ninh mv longc qaqv. Ninh mv cuotv qaqv bouh yaac maaih nyei. Mv nyungc mienh naaic ninh funx gorngv ninh guai, mv baac gengh zien mv nyungc mienh naaic douh ganh duqv longx. Ninh mv zeiz oix tengx domh zuangx nyei gong. Mienh heuc zoux nyungc nor, ninh la'guaih mingh tong leiz, mv baac ninh qaqv naaic ninh zungv mv bun cuotv yietc dangh. Naaiv mbuo za'gengh zoux nyei sic naaic mbuo ganh hnamv mangc gaax, zeiz jauv nyei fai mv zeiz, horpc leiz nyei fai mv horpc orqc. Mbuo yaac mv dungx kungx hnamv taux gorngv oix zuqc haaix jangx hnamv taux duqv ndaangc, mbuo zuqc hnamv taux bun mienh ndaangc. Maaih haaix nyungc yie haih bun duqv mienh ni? Maaih haaix nyungc yie haih tengx duqv zuqc mienh fai ni? Yie oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. Mv dungx gorngv, aa, naaiv duqv gaengh zuov dangh ndaangc, ninh mbuo maaih nyei, yie mangc gaax aav dangh ninh haih bun haaix nyungc yie. Mbuo mienh maaih nyei ga'naaiv mv fih hnangv. Maaih deix mbuo buatc ninh mbuo zorng-zuqv nzueic nyei suotv suotc wuov, buatc haaix zanc taux yaac buatc siangv siang wuov. Mv baac nziex dongh meih biauv maaih wuov deix biouv ninh zungv duqv nyanc. Oix nyanc ninh yaac maaiz jaaix nyei. Fai dongh wuov biauv meih nyei ndaan fai meih nyei siang wuov deix lai nyauv nyauv nyei wuov, meih mangc daaih naaic mv maaih haaix dauh oix, mv baac nziex ninh daaih oix nyei hnangv naaic. Mbuo maaih nyei ga'naaiv naaic mbuo oix zuqc hnamv taux oix bun mienh ndaangc. Mienh ndongc haaix butv zoih, ndongc haaix kuh yiem kuh nyanc, mv baac maaih nyungc baav dongh ninh mbuo corc mv gaengh maaih, mbuo haih bun duqv taux nyei. Jiemx kouv ga'naanh nyei yaac maaih ninh mbuo nyei qiemx zuqc. Butv zoih kuh yiem kuh nyanc nyei yaac maaih ninh mbuo nyei qiemx zuqc. Hnangv naaic mbuo maaih haaix nyungc mbuo zuqc jangx taux mienh, liuz hnangv haaix nor bun, liuz haih duqv bun ndaangc. Mbuo mv zeiz kungx zuov jienv, zoux ziangx buoz-zaux mbai nyei, haaix nyungc yaac zueiz jienv zuov bun mienh daaih tengx mbuo. Mbuo hnangv naaic zoux se weic mbuo mv hnamv yaac mv taaih mienh orqc. Liuz maaih yietc nyungc ninh mbuo gorngv taux mbuo taaih mienh naaic, mbuo yaac mv zeiz gorngv kungx hnamv taux gorngv, hnangv haaix nor yaac duqv nyei sueih binc aqv, da'faanh ninh mbuo zoux duqv gaux aqv. Mbuo zuqc tengx jienv mangc gaax, tengx jienv daav za'eix, tengx jienv zoux nyungc, weic zuqc mbuo nyei maengc, mbuo caux mienh camv yiem, mv zeiz mbuo ganh yiem. Mbuo ganh mbuo mv haih yiem. Gorngv waac-maux naaic haih nyei, mv baac zien sic naaic mbuo mv haih yiem orqc. Aengx maaih yietc nyungc ninh mbuo gorngv taux mbuo mv zoux sic bun mienh nyaiv fai zoux sic daaih zaanc mienh, maeqv mienh, caux mbuo nyei doic fai caux mbuo zuoqc nyei mienh, nzunc baav mbuo gorngv waac naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor gorngv. Se gorngv mv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv yaauc nor, Yesu nyei mv dungx gorngv zungv gauh yaauc. Da'baav mienh naaic gorngv waac daaih zoux bun maaih dauh zuqc nyaiv, zoux bun maaih dauh haiz ninh ganh zaanc, zoux bun maaih dauh haiz hmien jorm nzengc, mv hiuv duqv mangc haaix dauh, caux jienv mienh camv yiem yaac haiz yiem mv jorm. Mbuo gengh dungx zoux nyungc sic. Naaic hnangv nor zoux naaic gengh mv zeiz orqc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih caux mienh camv yiem duqv njiec, bun mbuo haih caux mbuo hmuangv doic yiem duqv jorm, bun mbuo caux mbuo a'nziaauc doic se mbuo benx yietc dauh dongh waac zoux bun ninh mbuo haiz kuh yiem nyei, haiz ninh mbuo njien-youh nyei, caux mbuo yiem jienv ninh mbuo za'gengh haiz maaih Ziouv, haiz maaih doic nzengc wuov nyungc wuov. Dauh baav mienh naaic gorngv waac zanc mbuo nor, ninh mbuo zoux ziangx haaix jangx ninh mbuo da'eix gorngv a'nziaauc nor, mv baac gengh zien mv zeiz. Ninh mbuo gorngv jienv mingh, jatv jienv mingh, mv baac mbuo muangx ninh mbuo waac-jaax mbuo da'hiuv nyei. Gorngv naaic ninh mbuo gorngv bun mbuo mun nyei, nyaiv nyei fai gorngv daaih zoux bun mbuo maiv lamh wuic zuangx, mv benx caux mienh camv yiem wuov nyungc wuov. Mbuo yaac mv dungx dorh mienh daaih la'guaih gorngv naaiv gorngv wuov, nyungc baav mbuo zungv mv hiuv, mv baac mbuo zoux bun mienh mun. Zien sic zungv hnangv nor, mv baac mbuo daaih gorngv naaic gorngv duqv hnangv hngongx gau, nduov muangx nyei mienh ga'laaic zoux gorngv naaic zien sic aqv. Mbuo yaac zuqc sienx dingc gorngv, m'dauh mienh mv maaih duqv ndongc naaic, mbuo yaac mv dungx mingh muangx mienh nyei henh mbienx waac. Nzunc baav naaic, mbuo buatc m'dauh mienh naaic longx nyei, mv baac dangh mbuo haiz mienh gorngv taux ninh naaic haiz yaac aav yaac mv benx. Mv baac mbuo ganh oix zuqc sienx dingc gorngv ninh zungv longx nyei. Mv gunv mienh hnangv haaix nor gorngv, mv baac mbuo za'gengh se a'hneiv ninh yaac hnamv ninh nyei wuov nyungc wuov. Dauh dauh mienh maaih longx nyei dorngx yaac maaih waaic nyei dorngx. Hnangv mba'hnoi mbuo gorngv taux, mv maaih haaix dauh waaic duqv nzengc, longx yaac longx mv nzengc, waaic yaac waaic mv nzengc. Hnangv naaic mbuo zuqc ginv mangc wuov ninh longx nyei dorngx, waaic nyei dorngx naaic mbuo sueih binc aqv. Weic zuqc mbuo ganh yaac maaih dorngx waaic nyei. Norm baav dorngx mbuo waaic daaih mbuo zungv haiz mv benx bun mienh hiuv yaac mv oix bun mienh gorngv taux. Se gorngv mbuo maiv taaih mienh, mbuo zoux sic daaih, mbuo gorngv waac daaih, mbuo yaac mv mangc mienh, mbuo ziouc manc-manc nyei haaix jangx zoux bun mienh caux mbuo naaic mv maaih mueix ziouc zaamv mingh wuov nyungc wuov. Dongh mbuo oix zuqc zanc-zanc mbungh jienv nyei se mbuo haih zoux dorngc, mienh yaac haih zoux dorngc. Mbuo ganh se mv zeiz mienh, mienh yaac mv zeiz mbuo. Mbuo zoux naaic mv haih fih hnangv, mv baac sienx dingc gorngv mienh zungv daaih benx yietc dauh kuv mienh. Mbuo ganh ganh caux mbuo ganh yiem, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh, liuz yaac hiuv duqv mienh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh nor, mbuo yaac mv haih hiuv duqv mienh. Mbuo yiem nyei ziangh hoc, mbuo zoux bun mienh njien-youh hnyouv, zoux bun mienh hnamv mbuo. Aav dangh mbuo mv yiem nyei ziangh hoc, mienh haih jangx taux mbuo. Mbuo mv dungx caux mienh yiem jienv nqaengx jienv mienh, congx jienv mienh. Haaix zanc yaac haih gorngv waac congx mienh, zoux bun mienh kouv, zoux bun mienh haiz maiv oix. Hnangv naaiv nor, dangh mbuo yietv mingh liuz fai mbuo mv yiem nor, ninh mbuo a'hneiv gau. Mv baac se gorngv mbuo benx yietc dauh kuv doic, mbuo caux ninh mbuo longx nyei, taux ziangh hoc mbuo mv yiem, ninh mbuo jangx taux mbuo. Haaix zanc buatc mbuo, ninh mbuo za'gengh a'hneiv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh mbuo gauh yietc fatv oix zuqc hietv hnyouv taux mv deix jauv, weic zuqc hnamv mienh fai taaih mienh naaiv diuc hnyouv naaiv Ziouv zanc-zanc njaaux mbuo, heuc mbuo zoux. Yiem naaiv Ging-Sou ninh yaac gorngv, laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh, hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh, funx mienh gauh longx ganh. Se gorngv mbuo mv funx mienh gauh longx ganh nor, mbuo maiv haih taaih mienh. Mbuo mv funx gorngv mienh gauh guai mbuo, mbuo yaac mv haih taaih mienh. Mbuo mv funx gorngv mienh gauh hiuv mbuo, mbuo mv haih taaih mienh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv nor funx, mbuo cingx daaih haih taaih mienh. Mbuo taaih mienh yaac dorngx mbuo taaih Ziouv, weic zuqc Ziouv zeix wuov laanh mienh daaih. Gorngv mbuo mangc piex wuov laanh mienh, yaac dorngx mbuo mangc piex Ziouv, dongh zeix ninh daaih wuov laanh mienh. Mbuo yiem jienv naaiv seix zaangc, mbuo oix bun mbuo nyei maengc benx haaix nyungc ga'naaiv? Oix bun mbuo nyei maengc benx hnangv dang nor njang nyei, mingh taux haaix mienh buatc nyei. Mienh buatc njang, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv tin-dorngh Diex wuov dauh duqv njang-laangc. Fai mbuo oix yiem naaiv baamh gen mv baac yiem deix laengc jienv mienh yiem, yiem deix hoic jienv mienh yiem. Haaix zanc mbuo yiem biauv, zoux bun biauv zong nyei mienh kouv. Haaix zanc mbuo yietv mingh, mingh fu'jueiv a'hneiv gau, tiux tin deic nyei, biu tin deic nyei hnangv nor fai? Mbuo zuqc longx-longx nyei zoux oc, mbuo mienh aac. Mbuo yaac ginv duqv nyei gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Mbuo cuotv seix mbuo maiv haih ginv dorngx gorngv yie oix cuotv seix yiem haaix norm dorngx, yaac maiv haih ginv domh mienh gorngv yie oix benx dauh nyei fu'jueiv, yaac maiv haih ginv gorngv yie oix benx haaix fingx mienh, oix gorngv haaix nyungc waac. Mv baac mbuo haih ginv duqv gorngv yie yiem seix zaangc nyei ziangh hoc yie oix zoux haaix nyungc weic taaih Ziouv, weic taaih mienh. Yie oix zoux haaix nyungc weic bun mienh zieqv duqv Tin-Hungh. Yie oix hnangv haaix nor aengv Tin-Hungh nyei njang, aengv taux Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei eix leiz. Dongh mbuo gorngv jiex daaih nyei nyungc-nyungc naaiv, yie oix bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnyouv, dongh ninh zeix mbuo mienh daaih, oix bun mbuo mienh hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc. Mbuo mv zeiz zuotc baamh gen nyei nyungc. Baamh gen maaih nyungc camv nyei bun mbuo zuotc. Mv baac mbuo mangc gaax, ih jaax hnoi mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, mbuo mangc gaax mbuo buatc nyei nyungc zeiv, nyungc baav za'gengh mv zeiz, zeiz nyei saah? Ih zanc nyei fu'jueiv zuotc duqv daaih gorngv waac mv ziangh horngh, zuotc duqv daaih haih zoux ziex nyungc dongh waac haeqv daic domh mienh nyei. Weic zuqc ninh mbuo mangc Janx, ninh mbuo zuotc Janx nyei nyungc. Mv baac Ging-Sou gorngv hnangv daaih nor, Ging-Sou gorngv, mbuo maiv dungx zuotc ih jaax hnoi nyei mienh zoux nyei sic, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo maiv gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc zoux doix-ngaanc nyei sic hnangv. Mbuo zuqc yiem naaiv baamh gen hnangv zoux dang ziux njang, hnangv nzauv mingh taux norm-norm dorngx, bun norm-norm dorngx duqv nzaaux nzengc, fai duqv zorc longx daaih, zaamv nyei dorngx bun ninh maaih mueiz daaih. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv mienh yaac taaih mienh, weic zuqc mbuo mouz laanh mienh zungv maaih hnyouv qiemx zuqc mienh hnangv nor zoux bun mbuo. Liuz mbuo ganh yaac qiemx zuqc mienh hnangv nor zoux. Mv baac da'yietv kang mbuo ganh oix zuqc dongz buoz zoux ndaangc, mbuo mv dungx kungx zueiz jienv zuov mienh. Nyungc-nyungc dongh mbuo yietv hiuv taux nyei mbuo ganh zoux aqv. Mbuo zoux nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz kungx mangc jienv ga'nyiec nyei mienh zoux. Dauh dauh dongh mbuo oix zuqc mangc jienv zoux se mbuo ganh nyei cai, mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox. Dongh wuov dauh mienh aqv, mv maaih haaix dauh hiuv duqv ninh ndongc meih. Ninh longx nyei dorngx, ninh waaic nyei dorngx, dongh meih oix mangc piex ninh yaac meih buatc nzengc, dongh meih oix taaih ninh yaac meih buatc nyei. Mv baac yie hnamv daaih, mbuo nzengc-nzengc camv mbuo oix cien wuov ninh mv benx nyei dorngx gauh camv lorqc. Longx nyei dorngx nor nzengc deic-bung mienh gorngv taux, mbuo zungv nangc buatc, zungv funx aqv. Mbuo ganh oix zuqc bun Ziouv goiv yienc mbuo nyei maengc, weic bun mbuo benx yietc dauh hnangv jangx dorh fuqv fai dorh Tin-Hungh nyei baengh orn bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic, hnangv wuom-ginv nor jaax jienv mingh taux mbuo nyei biauv, bieqc mbuo nyei ongx gu'nyuoz mingh, zaangh buangv nzengc norm-norm tongv, bun yiem biauv nyei mienh dauh dauh mienh duqv seix mv deix wuom-laangh, duqv hopv mv deix wuom-kuv, yungz maengc nyei wuom. Bun mbuo benx yietc nyungc dongh waac yiem jienv biauv gu'nyuoz haaix dauh yaac zieqv duqv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic mbuo mv zuqc gorngv waac camv. Mbuo sienx nyei fai? Yie yiem biauv naaic yie mv gorngv waac. Gorngv baac zoqc nyei, mv maaih haaix nyungc gorngv za'gengh oix zuqc gorngv, mv gorngv nor mv duqv nor haic mv oix gorngv. Sekv-sekv nyei yiem, zoux haaix nyungc mbuo daaih zoux jienv mingh, mienh naaic haaix nyungc oix dau nyei daaih dau. Liuz aeqv, maaih haaix nyungc za'gengh qiemx zuqc naaic naaic, yietv naaic gorngv ndongc haaix ndaauv nyei waac mv baac nzutv zunv daaih bun ninh nangv nyei gorngv joux fai naaic joux gaux aqv. Mbuo mv zuqc gorngv waac camv. M'sieqv dorn mienh naaic jienh gorngv waac. Ziex dauh mienh gorngv zuqc waac mv haih dingh. Liuz nor aav dangh muangx nyei mienh ninh mbuo kouv, ninh mbuo za'naaic mv maaih noic muangx mbuo nor, ninh mbuo za'naaic huotv meih fai ziex nauc ziex kaatv haeqv meih gangh mingh yaac maaih nyei. Hnangv naaic mbuo hoqc gorngv waac zoqc nyei, hoqc zoux gong camv nyei. Zoux nyei gong se mv zeiz gorngv mangc jienv liangx-ndeic zoux. Yiem biauv mbuo mbienv mbuo nyei gong-bou muonc, mbuo yaac manc-manc longc Tin-Hungh nyei hnamv zoux jienv mingh, fu-sux jienv mienh mingh yaac njang hmien njang mueic nyei zoux hnangv maaih yinh maaih wuic mbuo mingh fu-sux ga'nyiec nyei mienh nor. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zoux nor, mbuo nyei hmuangv doic maaih njien-youh, ninh mbuo yaac yiem jienv biauv za'gengh haiz jorm nyei, mv oix mingh haaix. Yiem biauv naaic kuh yiem mv kuh yiem se yiem wuov dauh maac, yiem wuov dauh m'sieqv dorn. Se gorngv mbuo se benx yietc dauh zoux bun biauv siouv nyei, kuh yiem nyei, wuonv nyei nor, dauh dauh mienh daaih taux haiz kuh yiem. Liuz mingh haaix ninh mbuo yaac heuc mbuo caux ninh mbuo mingh, weic zuqc mbuo mv dungx zoux la'nyauv nyei mienh, ba'laqc la'nyauv, ninh gorngv ba'laqc njortv jiex ndaangc fai hnyopv jiex ndaangc, waac huv fai camv jiex ndaangc nor, naaiv se mv haih tengx duqv zuqc mienh yaac tengx mv zuqc mbuo. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh fai mv gaengh sienx nyei mienh, bun mbuo haih maaih naaiv nyungc cong-mengh, benx maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn, maaih Ziouv nyei wuonh zaang nyei m'sieqv dorn, bun mbuo haih bun mbuo nyei maengc naaic ceix duqv zuqc mienh. Meih mv zuqc oix zuqc zueiz jienv ndau doqc Ging-Sou bun mienh muangx, mv baac meih zoux nyei sic benx Ging-Sou bun mienh zieqv duqv gorngv, o, naaiv gan Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn se hnangv nor orqc. Mienh muoz-doic aac, korv-fiqv haic mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo aengx maaih maanc buangh jiex liuz aengx gorngv jiex oc.